You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 6:01. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Pasko'y lagana, mayroong sila ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Ibig na Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y lagana,
ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Ang tibok ng puso sa bibig, para bang Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay. Morning edition. Aldaw na kita ngunyanin Friday, December 1, 2023. 25 aldaw na sa napotabi antes magpasko. girls and boys selling lamb. Kumusta na po tabi kita Gabos? Duman sa may mga birthdays ngunyan. Happy birthday po, maligayang happy birthday sa Sendo Gabos. Danger as he Puro kita maligaya. wherever the Paano mo naman yung mga malungkot na naging maligaya? Sharing kay Catherine Bernardo. in the at our Christmas Mamaya ha. light Shabis Bareta. are at peace Catherine Bernardo. Hiwalay na. in God. Chris Aquino. James Yap. Hiwalay na. Merry Christmas and a happy Alo yun na pala ito. Bako naman ito. History na ito. No? may we Hindi never na yun headlines. Ano? the love we have for Jesus. Aldaw ng Biyernes, aono sa bulan po ng December 2023. It's another new 1FM 88.3. and may Sabi rin kang sendong mga radyo, asin sa sendong mga cellphones ngunyan, pakihanap na lang po yan, 88.3. hearts 88.30, ha? Inot yan na dial sa FM, digdi po sa radio. And every song the community 1080 DWRL, Radyo Pilipino, Legazpi. the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger Facebook Live, 1080 again. was born. DWRL, Radyo Pilipino, Legazpi. Pakihanap na lang po yan. Pakisearch na lang sa sendong mga internet, Christmas sendong mga Facebook. one O niya na pagkaldaw. voice proclaim Naman sa may mga birthday, sabi ko nga ni Sendo, happy birthday po ha. Then sa may mga kamatian ngunyan get well soon. Merry Asin po tabi sa Gabos na nagkisilibrar kan sendang mga kompreanyo ngunyan. Ano man ang sendong pinagkakasibutan, ngunyan na pagka-morning po, 25 aldaw, antes po mag-Christmas. let Nakaresibin na kamo kan mga 13 man pinindo, tapos mga bonus nindo. New Year's. Ubos na ngaya, boss. May the spirit of Christmas be always Ubos na. hearts Sige ha. very Duman naman sa mga kababayan niya to na nakatutok ko niyan sa mga saudan we never sa Legazpi Public Market, nabisi ko niyan. let him be the one Asin po tabi sa sendang mga harong da ginigibo na po tabing orasan an 1FM. spirit of An sa tuyang programa, good morning po sa Sendo Gabos. visit our hearts. Ano po ang sa tuya na mga tema ngonya na pagkaaga? Mga bihikulong nasampulan sa wheel clamp sa Legazpi, nagdadakol. Sagana, Mantang traffic congestion sa Daraga asin Legazpi, pinaglalaoman ngonya na holiday season. patay Magrulay-ulayan ta lamang po tabi yan ngunyan. na mapaya.
ano po ang dahilan kung nata po ta kadakulan traffic digdi sa Daraga asin sa Legazpi. Ang ngunyan po tabing mga panahon na ini o maski sa inman na area po digdi sa Satuya. Babayan mo na Metro Manila tayo mananggadaan. Dakol-dakol, pagurulayan ta po tabi isundo sa Satuya na makakaya ha. Pag di ko kaya ka mo naman. Ikaw man sa nangyayang nagtatabil dyan eh. Kung di ko kaya ka mo naman. Fight? Fight ka ba? Sa lado nasyonal, garo delikado kay ni si ano yan, garo pasubli daw giraraya ko tabi Darwin ballpen mo ta baka malingwang ko ining sa kuyang i-discuss mo niyan. Okay. Baka nakarelate kaya ini. Nakarelate ini po tabi. Sige ha, inutunta na nga na ining mga makonsuelo gayo, ngunyan na pagkaaga. Abo kong magpara burondo ka mo digdingon yan, mantang nadadangog kan sa kuyang programa ha. Gusto ko sa mga maugma ka mo. Dapat maugma ka mo. Sige. Anyway, number 1, sa mga fans ni Katniel ba yun? Katniel. Catherine Bernardo asin ni Daniel Padilla. Kinonfirm na po tabi, break na. Hiwalay na. Anday pa nagko-confirm ngunyan. Si BBM tapos si Sara. Kung break naman. Diba? Hanapon mo daw so kwanta dyan. Pagada kong instrumental digdi tayo diyan gusto kong madangog mo yan sa pirmirong kabtang. Tapos o pati sa NBA maribo ko naman. Bata mailing ako dyan na alas 9 din pagkaaga kan, laban kan Los Angeles Lakers tapos kan, ano ba yun? Ano ito? Ano itong team? Ngani? So, Oklahoma City Thunder. Ganun hindi bagay. Para sweat. Ano ito? Ali-ana lugod. Digdi na lang kita sa akuan. Napin na lang ako dyan sin mga song na medyo kuan. Digdi ko na sa pirmirong kabtang kan sa tuyang programa. Gamiton ko na ini sundo 6:30 music kita para sa Christmas. Tapos pag 6:30 pag 6:30 po bukinata makomentaryo kita. Makomentaryo kita dyan. Pang Christmas ko nakita ko niyan. Sige. Ay pwede so mga English eh. Alright, sige. So, balikan to na ini ha. Ganyan na pagkaldaw na ini. Tamang-tama. Raman ako, time check na ko na day. Diro-diretso na ko ha. Diro-diretso na ko. Kaso, sa kuyang Facebook. Sa kuyang Facebook. Nag-aagi po tabi gabos. Nag-aagi gabos po tabi yung, ano ba yan? Yung
pag takasod ba paghali ko digdi, pag abot sa harog, dahil naman ako nagpapargamit kan cellphone ko, busy naman kita po. Siyempre busy naman kita. Ngunyan, kan maalas 7, di na mako ako kan sa kuyang aki nag-eskwela po. Nagbukas ako kan Facebook ko. Halos po nakabugtag di sa sakuya. Yung break up ninda Katniel tapos ni Daniel Padilla, yung aluyo na bagang magka-relasyon na maski sa detaram tabata mga artista bagayan. Baka kon pakwan lang yan na magka-relasyon sinda o hindi naman, di ba? Ganun yun talaga eh. Para po bumenta sa mga artista di. Kani na bumenta. Dakulon po tabi may mga nag-ihiribi, igwa po tabi ki mga urugmahon. An hapot ko sa ito, dahil mapiktaran man daw kamukaan. Dahil man kamo mapiktaran ka na break up yan ka do, bahala sinda. Di ba? Bahala sinda. Kundi, kung mapiktaran kamo ka yan dyan, kung kamo po tabi, na-relate dyan. Yan, na-relate ka mo. Yung break up, na-relate ka mo dyan. Apektado talaga ka mo ka. Di ba? Puro Katniel eh. Siyempre may epekto man yan talaga sa showbiz career kando. Pero pabayaan ta mga milyonaryo na yan. Di ba? Mga milyonaryo na yan, pabayaan ta na sila. Tapos siyempre, siguro po, iyo ang ginusto kang kada saro, napagal na gayud sa relasyon, tapos may third party or whatsoever, na dito na po tabi yan aram, na dito na kaipon po tabing aramon because yan po tabi, that is personal. Di ba? That is personal po. Jawa sinda mga artista. Nang pagkakitaan ninda po tabi, so mga parahiling. Di ba? Ibaga? Ay, hanta na yan. Pati so break up ni Chris Aquino kasubanggi. So mga puto baga ka ito, pati so break up po tabi ni Chris Aquino tapos ni James Yap, nag-agi pa po tabi digdi sa kuyang FB wall. Nakabugtak, Chris Aquino. Let's go. Bena. Ako na. Anyaya. Sige. Sino ito na ako Yan. Okay. Ara mo po tabian. Yan. Okay. Sala so kaputon ko. Ara mo po tabian. Gabos naglawag na Katniel, James Reid. Si ito so bata ni James Reid. Si Nadine Lustre. Naglaog pa po tabi. Nadine Lustre, James Reid. Break na. Chris Aquino, James Yap, break na. Siya bata ko dyan ni Chris Aquino. Bako si Juan? Si Libiste? Naging marites na ako digdiya. Di ba? Tapos, dakulong pa na iba na mga celebrity couples nag-break na. Mga politiko nga ni, dahil pa nagbe-break eh. So iba nag-break na. Nag-break na so iba. So, celebrity couples na iba, dahil pa. So, politiko, dahil pa. Marites manda ako. Mariotep na.
Marites. Marites. Ah? Anak ng tokwa naman, oh. Ah? No, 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 no. No, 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 no. Si Marites da, pinsan ni ano yan? Pinsan ni Maricon yan, Maricon. Maricar. Nako. Nagkadaramay pa to sa mga pag-aaral kan mga tao. Dahil pwedeng pagkadaramay yan. Sus Maria. Saka. Di ba? Magbiririk sinda, bahala sinda sa buhay din da. Senda yan eh. Di ba? Bahala sinda sa buhay din da. Adat ko na hata. O niya, may pa ni may kwan lamang. May kamugtakan. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasan taman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos, mag-inguwa asin mapuno ki pag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar, nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. JV sa Bisyo Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Oy, pasalamatan tago na po ang samuya na mga sponsors digdi sa Novena to Our Mother of Perpetual Help. Honorable Vicente Baltasar III, Board Member, Province of Albay. Dr. Pedro Marciliani III and Family, Bicol College, Daraga, Albay. Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President, Bicol College, Daraga, Albay. Miss Mary Ann Locas, Bicol College, Daraga, Albay. Honorable Rolly Rosal, Board Members, 2nd District of Albay. Yan po ang samuya ni sponsor digdi sa Novena to Our Mother of Perpetual Help. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, igwa na kita nin 33 minutos, makalampas po ang alas 6 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/onefm.ph Okay. Facebook.com/onefm.ph You're only one. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Yes, it's Christmas na. Maugmang pagpaabot sa labang saro nin matrangkilong kapaskuhan, asin pano nin pag-asang bagong taon. Ano man nakadipisilan sa tuyang inagihan, tatarunta na sarong agyat sa tuyang abilidad, sa tuyang pagtubod, nakayatang lampasan ang anuman na unos, basta yaon ang pagsalig nato sa mahal na Diyos. Magayon, ng Spirit of Christmas isilibrar ta, bilog ng taon, para pirming pano ang sa tuyang puso ng pagkamot, asin kaugmahan, para sa katrangkiluhan kan lambang saro, kan lambang pamilya, kan lambang Ligaspeños, kan lambang Pilipino. Initabi ang sa inyong amigo, Consi Ato Valladolid, kaiba ang sa kuyang pamilya, pinapaabot liwat ni Merry Christmas and a Happy New Year.
Pasalamatan ta Bicol College Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tabuina Makasinag, Boklan Pod Center. Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Tancholing Hospital. Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, William Sons Corporation. Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados Manager, Dr. Abner T., CPA and Family, 1104, Pirari Street, Imelda Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City, Yasiano Mall, Hong Enterprises, F. Imperial Street, Corner, Terminal Road, Barangay 37, Bitano, Legazpi City, Mr. Jan Hong, Manager, Bicol Pod Delights, Mariada Road, Legazpi City, Ms. Tess, Nota Manager. Yan po ang samuya ng mga sponsors sa digdi po sa Misa Lig Aguinaldo, mapon yan sa December 16. Pagdadalang ko ng background na yun, nabubuhayan ako ng buot. Iyo. So parang mga mga mellow music. Alat ko na ta, napondoso sa kuyang monitor. Yaon na si Police Staff Sergeant Merx Lobendino. Madali lang. Okay. Oops. Where's that? Yan. Okay. Nasa linya, DWGO Live Report. Merx, magandang umaga. Please come in. Yes, Kuya Alwin, magandang umaga po at sa lahat ng mga nakantabay sa programang Tiguging Barangay sa DWRL Ranch Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Narito na po ang pinakahuling pangyayari sa Kabikulan. Arestado ang regional most wanted person ng Bicol sa isinagawang manhunt operation ng pinagsamang operatiba ng Masbate PNP sa Aroray, Masbate. Kinalala ang akusado sa alias Lantog, 47 anyos, may asawa at residente ng nabanggit na lugar. Bandang alas 11:30 ng gabi nang naaresto ang akusado ng pinagsanib ng mga operatiba ng CIDG Masbate PFU, Masbate PAU, Masbate First PMFC at Aroroy MPS. Inaresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest sa kasong murder sa ilalim ng criminal case number 17238 na inisyu ng RTC Branch 45 Masbate City, Masbate na walang inirekomendang piyansa. Ang PNP Bicol ay patuloy na maglulunsad ng mga operasyon upang mahuli ang mga taong wanted o may pananagutan sa batas upang maihatid ang hustisya sa kanilang mga naging biktima. Mula po dito sa Camp Brigadier General Sibion A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Levinino Jr. nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Salamat, Merx, sa report. DWGO Live Report. Kaya tuwing Pasko ay dumarating na, ang bawat isa'y para bang namumroblema, hindi mo alam ang regalo. Alright, balik ako digdi sa programa. Wana kita nin 43 minutes after 6 o'clock in the morning. This time check is brought to you by Vice Governor Glinda Bungao. Ano na pagurulayan tayo ni ha? Pasensya na kung medyo parang naalat ang sa kuyang boses pagkaaga. May hindi pa okay yung aking lalamunan. Hindi pa okay. Natural naman ini pag malipot ang panahon eh. Sige, so diretso kita. Tapos tayo ning sa tuyang dua pang topic ngonya na pagka-morning. Pasadahan tanangon na po tabi, iyo ining problema talaga sa traffic.
Sabi ko magasendo kan mga nakarihis na broadcasts, ang traffic congestion, dipisilon po ini mariresolbiran. Why? First of all, aram ta po na halos oroal daw igwa kinagbabakal nin motorsiklo, auto, truck, so iba pa po tabi na mga darakula po tabi na mga bihikulo na nalulod ta po sa mga panginot na tinampo, lalo na po digdi sa Legazpi asin sa Banwaan kan Daraga. Digdi lang ako makonsentrate sa Daraga tapos sa Legazpi because ini po ang bottleneck kan traffic, lalo na ngunya na holiday season. Ang tinampo ta po digdi sa Daraga and Legazpi area, not much na malod niya gabos na volume kan mga bihikulo na nag-agi digdi oral daw. Isipon nindo yan, simpleng empleyado, pwede na nga magbakal ng kotse. Simpleng empleyado, pwede na nga magbakal ng kotse. Saka. Di ba? Bararato naman lang yung 4 wheels. Oral daw, dakulon po ang pinagluluwas na mga motorsiklo. An hapot. Ano ba yung may problema ba kung sa isyu po kan pagbabakal? Because sabihon ta na iyan po is sadiri nindo. Di ka pwedeng magbuot kayan because sadiri nindo yan. The problem is yung satuya na mga tinampo sa radayoton. Digdi sa sentro po, alanganin man na rong kabon mo ang gabos na harong na yan sa Rizal Street tangali na maging 4 lanes ang tinampo. Ngani po na ma-accommodate ang padagos na pagdakol kang populasyon kan mga auto digdi sa satuyang palibot. Iyan po ang number 1 na rason dyan. Kunata, ang congestion kan traffic, dahil nanggad po tabi na resolbiran basta-basta. Because of that. Number 2, denindo na hiling po, nagrabe ang obstruction sa mga tidampo. Yung parking kan mga bihikulo dahil po nahihiling. Maigpit lang sa motorsiklo, pagabot sa auto, isipon nindo yan, sa Daraga, pati digdi sa Legazpi, pag naka-hazard, gustong sabihon, may driver dyan sa laog. Naka-hazard mahali man sana. Minsan, naka-hazard, 10 minutes na, uyogong ka kan 10 minutes na makakaulang yan dyan. Pirang gatos na auto po, ang mauulang niya duman sa odyan niya. Ini po, number 1, traffic discipline. Disiplina kan satuya na mga sadiri na mga drivers. Di ba? And disiplina naman po tabi sa mga law enforcers. Tas hindi po so nagmamanda kan traffic dyan. Number 3, ini po na pauruotrong pagkalkal kan tinampo. Ili nga digdi sa rawis, sa may party kanyo isti, na supposed to be po magagamit yan because naka-4 lanes kita. Ili nga po tabi dyan sa may ampangan kan DPWH, sondo digdi sa may Department of Science and Technology. Di ba nakatiwangwang may natigbak na nga ni dyan? May natigbak na ba ka dyan? Nakasokngal sa motorsiklo, nakasokngal sa motorsiklo, duman po tabi sa heavy equipment na ipinaglaag kang kontraktor na walang hiya dyan sa
digdi sa rawits. Kan nakalihis po na bolan yan. Paano mo magamit sa tinampo na nakatingwangwang po tabi? Sundo sa ngunyan, dahil po kinagtatrabaho. Iyan po ang mga dahilan pa, digdi. Sa bagay, sabi unta po tabi na temporary naman yan. Mawawara man sa yan. Pero po, iyan na nagkakausa kung nagiging miserable, nagkaroon na po tabi EDSA, ang traffic digdi sa Satuya. Di ba? Pang-apat po tabi, kamo na mga traffic enforcers, siringkan police. Yung mga loading and unloading sign po tabi, bugtakanin donin malinaw ng signages dyan sa tinampo. Naday po makakaulang. Then, kadakol ka mong mga pulis, kadakol po tabi na PSO, magbantay po. Sa gilid sa nakamo, day ka mo magparataraha. Why? Ang tahaw, minsan, nasisigitan pa yan kuta na kan motorsiklo. Ipakano kang sisingit dyan, na at least hali ka na duman, ma-unload na sa traffic sa likod mo. Paano mo yan po tabi ma-unload? Na, so pulis yan dyan sa tahaw, igwa pang kasarabay na alalay, trini. Na iling nindo yan. Sa daraga ilinga. Imbis na maray so traffic, sarahan po tabi so sarong porsyon, duman po tabi sa one way. Sinarahan baga, ibinugtak po tabi double lane. So paduman tapos so paali. Idinubulin baga pagabot dyan sa may Ninoy Aquino Park, iling nga po pagabot naman sa may Shell gas station. Nailing mo yan, Mayor. Baldo. Si siya ang gibokan ordinansa nindo dyan na mataliunon. Iling nga napatos baga sa traffic. Intersection ito kan mga bihikulo from Sursogon, dadakulon po tabi ang Bulyong o Roald daw, from Naga City, from Legazpi City, from First District po, pasiring sa Sursogon, vice versa. Imbuduhon nindo sa traffic, ano na nangyayari ngon yan? Iyan po tabi ang problema tadigdi. Di kita magparabarasulan kung sisay po tabi ang may sala digdi. Kundi gabos kita digdi, igwanin sala. Pati na po tabi kitang mga drivers, may sala kita. Pati kitang mga drivers, igwa kita din sala. Because di kita nin disiplina sa satuyang sa diri. Di kita tatao po tabi maghiling kan no parking. Di kita tao magiling. Minsan nakatangod sa jeep, nasa no parking. So bus, minsan nakatangod sa no parking. Nag-adload din pasahero po tabi. Nakaluwas sa lubot sa tinampo. May disiplina kabakaan. Ano po ang solusyon? Sabi ko ni Sendo po, sa gabos na problema, igwa po tabi din solusyon. Ano po ang solusyon? Number 1, kitang mga riders, drivers, mag-adjust kita kan sa tuyang sa diri. Mag-adjust kita kan sa tuyang sa diri. Mga estudyante, mga workers, dayo po ang number 1 apektado digdi. I-adjust na po ang sa tuyang sa diri. Di ba, hindi naman siguro magabat sa Indo na yung pagluwas nindo po tabing alas 6, gibuhon nindo po tabing 5:30. Ngani, na makaabot ka mo duman sa tama. Ang dapat digdi mag-adjust, bako po tabi so traffic. Because ang traffic yaon na yan dyan, problema na yan. Even sa Metro Manila, iyon na po yan.
Kundi ano ang ginigibo kan mga taga Metro Manila, tangani po tabi na sinda maging produktibo. Nag-adjust yung estudyante, so nagtatrabaho, nag-adjust po tabi. Kung kaipuan mong magkarigos din alas 4 sa maaga, gigibuhon mo sa Metro Manila, taganing makalaog kanin alas 8 o alas 7 sa aga sa ibong trabaho, maamay ka. Iyo po yan ang ginigibo. Maabot po yan digdi sa Legazpi. Maabot yan digdi sa Legazpi. Sabiyon ta po na natangayata day magpagibuan sa tuyang gobyerno nin mga tinampo, tulay, tangali na ma-unload. Ang Legazpi, tanin ma-unload ang UST na bottleneck yang kan traffic digdi from First District. Igwa po ning panibagong tulay yung sa baba Kanyawa River sa pinagko-constrain na boulevard. Pero di tamang pwedeng mahidali yan. Maray kung tulay na kawayan yan, pwede. Pwede yan. Tulay na kawayan, pwede ta. Pero kung concrete na tulay, tabi, dayang kaya po nin sarong katurog lang. Igwa padigding pinagigibo sa may area kan bugtong. Di ko aram kung pasahin yan eh. Basta yan da po ang mag-aando digdi kan traffic. Di tamang po mapupursigir sa gobyerno because pinagpaplanuhan yan. Tapos kung igwanin pondo na nakatagama. Yun lang po. Pero kung ang pondong nakatagama, di kitang magiginibo dyan. Sengkama ko. Di ba? Maray kon madali ang kwarta sa mga sa ano yan? Sa babae tapos sa lalaki. Madali yun ang kwarta. O digdi sa Legazpi, madali yun ang kwarta. Mag-GRO ka, Guest Relation Officer. Sa lalaki, magkulboy ka. No, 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 no. Magkulboy na lang. Di na magparaparagal din trabaho. Ano kaya magkulboy na lang. Ayan daw, dali yun. Kulboy eh. Okay? Tapuson ko ini. Na ipinaglatag ko po. So, Kamara de Representantes, gusto ho nun talaga na makiaram so ICC digdi makapag-investigar sa Pilipinas. So, Kamara de Representantes. Kaya lang, yung sa tuya po na presidente, hindi ko lang kung gusto. At as of now, si PBBM, si PBBM baga, kwan pa siya, napakasilinsyo. Silensyon pa si PBBM. Basan sinabi niya, dahil pwedeng makiaram. Yung mga aliporos niya po tabi sa Kamara de Representantes, porsigido. Ako sa din ko digdi, pag tinugutan digdi, si dating Presidente Duterte, makukulong ini sa kasong genocide or genocide. Pandoa, makakaarog ini kay sa Katniel. Pag tuminugot digdi ang presidente, makakaarog po tabi ini sa Katniel kay Daniel Padilla tapos kay Kuan. Nataman nga yata nakaabot ka na kay Katniel. Magbe-break po tabi ning unit team. Break na nga kita. Sure, iyan sure ball. Magbe-break ini si PBBM tapos po tabi si Sara Duterte Carpio. Pag tuminugot po sa presidenteng pakiaraman ang war on drugs.
break na nga kita. Saka kundi yun man pinaga kukuan mamaot po tabi kan kadaklan yung break up kanyo ni Tim, yung break ni Marcos asin Duterte. Ini ang pinakamatindi po tabi na break up. Kuan ini pangmalakasan. Itong katil tapos small time. Ining do ini pangmalakasan ini na break up. Sinda Marcos tapos si Sara. Igwa ini po nin epekto sa 2028 pag nagkataon. Presidential election. Bata si Tambaloslos gustuhon po na magpresidente. Tambaloslos? Arab nito si Tambaloslos. Arab nito? Bala na ka magpresidente. Si Tambaloslos. Digdi sa darangagang bagayon kayo sa panahon ni dating governor, Congressman ganyan Joey Salceda, si Tambaloslos po tabi. Ipinailing so daradara lang sarig. Pang Tambaloslos ba? Di ba? Anyway, barita na ako. Gayon. Barita na ako na kita. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibig mo kami. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP Kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, 7:05. Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na pag-atod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay, asin Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal. Aplikasyon para sa ADSP kan OWA tapos na kasuhapon. Mga bihikulong sinampulan sa Will Clamp Ordinance sa Legazpi City uminabot sa 37. Maritang Nasyonal, 36 na OFWs hali sa Israel nakabalik na sa nasyon. Mindanao, Solon, binatikos ang pangapudan bangaon ang prangkisa kan Meralco. Sinabing dapat tawanan prioridad ang mga consumers sa bako an interes. Digital Tin, binuksan na kan BIR para sa mga taxpayer kan nasyon. Bacterial infection nasa likod kan pagsipa kan respiratory illness sa China. May magkaparihas na kaso sa COVID-19 sigon yan sa Departamento de Salud. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Aldaw nin Biyernes, pizza 1 sa bulan po nin Disyembre 2023, Alwin Dobolel, sendong tagapagbareta detalyas kan mga baretang lokal. Kaso hapon po natapos ang aplikasyon para sa Educational for Development Scholarship Program kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ilan kinonfirmar ni Nika Matugas, Labor Commission Officer kan OWA Bicol. Sigon kay Matugas, November 20, nagbukas ang nasabi ng aplikasyon asin sa ngunyan mas 600 na ang mga nag-apply.
Ang nasabing programa pinag-officer kan OWA para sa mga dependents kanaktibong OWA members na nag-hadal sa kolehiyo. Nasa 60,000 na kantidad din scholarship grant ang itatao para sa mga benepisyaryo kung sa ina 30,000 sa kada semestre. Nganing maabil ini kay puhan na independence igwanin general weighted average na day mababa sa 85%. Pagabot naman sa edad duwang kategorya nasa EDSP para sa incoming first year college 21 pataas, samantang para sa mga presenteng nasa second year hasta fifth year sa kolehiyo day dapat maglangkaw sa 30 anyos. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pasalamatan tama ng sabuyang sponsor sa Novena Mother of Perpetual Help, Gold Street, Good Luck Novelty, Piñaranda Street, Legazpi City, Mrs. Pilar Akende. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. You're only one FM, one lang yan. 88.3. Nagpairarom sa leadership training ang nasa 50 na mga jóvenes sa Kamarig sa panginot kan Municipal Social Welfare and Development Office katagod kan pagselebrar kan National Children's Month. Sa Facebook post kan nasabi ng opisina ang aktibidad igwanin obhetong mas mapahiwas ang sendang karaman dapit sa pagresolver kan problema, pagtatrabaho sa grupo asin ang ibahan sa iba pa dugang pa ang pagpapakusog kan sendang kumpiyansa sa sendang mga sadiri. Mientras tanto, may tema ining cultivating little leaders asin ang pagpartisipar sa mga mga kaakian, mga edad 12 hasta 17 pa itaas. Kasarabay mandigdian pagturo managod sa party kan mga jóvenes sa Disaster Risk Reduction and Management Critical Incident Stress Debriefing, Cyberbullying asin ang Child Rights and Responsibilities. Kinonfirmar kan Public Safety Office sa Legazpi na minabot sa 37 na mga behikulo ang nasampulan o nainstolan nin wheel clamp o tire lock sa syudad huli sa illegal na parking. Idan sinabi ni Piso Legazpi Chief Retired Colonel Roles Guerra. Sa iyang sinabi na 37 digdi kadaklan ang pribadong lunadan. Pinagklararman ni Guerra kung nata sinda nagkokondosir nin massive clamping operation sa syudad, triple ang volume kan mga behikulo asin na daina inikaya kang kapasitod kan mga tinampo. Kasabay pa sa pagpapagabat sa volume ang numero kan mga trucks na pinagagamit sa quarry asin and delivery. Mientras tanto, pag na wheel clamp ang behikulo may proseso man na ngani na ini ang mahali. Sigon kay Esguera, ang pagbubugtak o pinagbubugtak na papel ang team sa wiper asin niya on digdian instruksyon sa pagkuanin na citation ticket kasabay ang contact number. Ang pag nakuha ng ticket kay puanindang magpasiring sa City Treasurer's Office ngani na magbayad kan multa. Makalis ini ipapailing nindaan sa team ang resibo ka OOR hali sa nasambit ng opisina sa kahalion ang wheel clamp. Alagad tinaman doon man Esguera bakong excuse ang hazard lights ngani na makasalbar sa wheel clamping ulit na pinagagamit sa naman ni para sa mga emerhensya siring kan pag-unload nin pasahero. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han.
breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GV sa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
24 minutos na makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Ang oras na yan, hatod sa indukan ang Probinsyano Party List. Ipinarte ni Vice President o Presidential Spokesperson Reynold Monsayak sa sayang online post na siya ang na-reassign bilang Assistant Secretary kan Department of Education. Sinabi ni Monsayak na pinaghahampang ang mga bagong agyat sa pagserbi sa sayang bagong pudir sa Opisina kan Edukasyon hali sa Office of the President. Si Monsayak ang nagsirbing tagapagtaram ni Vice President Sara Duterte pon kan June 2022 sundo sa natukaw sa DepEd Post October 1 kan presenting taon. Ibinalyo siya sa Department of Education kasunod kan resignation as in retirement kan pira na mga undersecretaries as in assistant secretaries. Magiramdoman magkaklase si Monsayak as in Duterte sa Law School sa San Sebastian College of Law as in nagtapos si Monsayak bilang class valedictorian 2005. 2016 si Monsayak ang ipinagbuktak na commissioner as in acting chairman kan Presidential Commission on Good Government as in nagtinir sa pwesto sundo na siya nagbitir kan 2021 para mag-entra sa campaign team ni Duterte. Nakabalik na ang nasa 36 na mga overseas Filipino workers ali po sa Israel. Sigon sa Department of Migrant Workers, ininaan pang 10 batch nin mga repatriate sa hali kapoon kan pumutok ang kariribukan. Sa nasabing bilang, 32 sa bagay ni ang caregivers mentras sa napat na nagtatrabaho sa mga hotels. Iguaning kabilugan na 335 ang bilang kan mga Pinoy hali sa Israel ang nakauli. Pagsisiguro kay ni na ang OFWs ang OFWs na nag-uli ang makakarsibi nin tabang hali sa iba-ibang ahensya kan gobyerno. Siniguro naman ni Olalia na inaayos na kan Labor Attaché ang kabos na proseso para mapauli pa ang mga Pilipino na naipit sa karibukan sa Gaza entre kan Hamas asin kan Israel. Binatikos ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Ropos Rodriguez ang propistong bangaon sa tulo ang prangkesa kan Meralco. Sinabi po ni Rodriguez na ang problema sa power supply ang dapat na baging prioridad asin na tawanan atensyon. Sigon sa veteranong legislador na membro kan House Committee on Energy and Economic Affairs na duman sa mga nagpabistong pro-consumer group, dapat na magbilog din solusyon para simbagan na dalangkaw na singil sa kuryente bako sa naman sa lugar na pinagsiservisyohan kan Meralco. Nilinaw naman ni Rodriguez na daing problema sa iya ang pangkontestar sa weighted average cost of capital kan Meralco as in iba pang power distributors dahil mag-resolver ini sa haluinang issue on absence of rate resets sa mga regulated entities. Tinawalan doon ni Rodriguez kung ang WACC ang problema ang logical solution kay ni ang rebisaron asin magkaiguan ng regulator para makompleto ang rate reseta. Inagyatman ni Rodriguez ang mga nangangapodan na bangaon ang prangkisa kan Meralco sabihon konsisay nahihiling lindang kamakapot sa nawawarang lugar kan Meralco na yuman ang masyerto na magkakaiguanin bastanting supply ng kuryente sa mga ini. Pinatutsadahan man kan lisador ang pagwawagas kan salang info siring kan pagsasabi na ang Meralco ang iguanin kapot sa kalabarsyon ngunyan na napartisaman kan rehiyon ang sinusuplayan kay ni nin kuryente. Yorando ni Rodriguez ang importansya na masiguro ang bastansing supply ng kuryente sa pag-uswag kan sarong lugar. Sinabi pa kay ni na daing problema ang paglalantad kan mga sala alagad makakarahay kung
Pagadalan ko na ini nin marhay para mahanapan ng solusyon alang-alang sa interes kan mga consumers. Sa ibong lado, maigot na si Tayuban kan Manila Electric Company ang daing basaran na ligasyon ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez dapit sa sabing overcharging sa sendang distribution utility poon 2012. Tinandoon man kan Meralco na daining poder na unilaterally magatalaan sa diring rates ang gabos na mga rates na mahiling sa singil sa kuryente kan mga customers ani na probaran kan regulator kasunod kan sarong maigpit na transparent na proseso sa mga public hearings. Pasalamatan taman ang Kim's Bowl Pod Garden and Catering Services, Alternate Road, Legazpi City, Miss Jean Maligaya, Manager, Engineer Virgilio Eduarte, Regional Director, DPWH Region 5, Regional Center Site, Travis, Legazpi City, Police Brigadier General West Raimundo Obienque, Regional Director, PNP Region 5, Camp Brigadier Simeon Ola, Yasiano Mall, Hong Enterprises, FM Imperial Street Corner, Terminal Road, Barangay 37, Bitano, Legazpi City, Mr. Jan Hong, Manager in Owner. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Christmas Activities 2023. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, 31 minutos, makalampas po ang alas 7. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano.
Yes, no more. Yes, no. Yes, no more. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihin abot kaya. Huwag magalingan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, shadow. Yes, shadow more. Yes, shadow. Yes, shadow more. Yes, shadow. Yes, shadow. One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one FM. This is your only one FM. Your only one. One lang yan. 1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, wow, pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM. You're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw ano umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Nganyan pasiring kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, inanunsyo na kan Bureau of Internal Revenue ang pagbukas kan bagong digital taxpayer identification number para sa mga taxpayers. Higon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., pwede na ining ma-avail kan mga taxpayer. Paliwanag ni Lumagi Jr., ang digital taxpayer ID number ang dagdag na parte kan online registration update system kan BIR. Sa paagi kay ni kan bagong sistema, sinabi kang commissioner na mababawasan ang pag-aabuso kan mga fixer na nagbebenta nin TIN ID online. Mas magayon daw ining alternatibo para makakuha nin TIN na dainan ninda kay puan pang magpila sa mga revenue district offices kang BIR. Para makakuha o makapag-apply ng digital TIN ID ang mga individual taxpayer na igwan ng TIN kay puhan sa naman enroll ninda ini sa sendang online registration and update system o OROS. Pagiramdom ni Lumagi Jr. na libre ang digital TIN
ID. Sinabi ni Health Undersecretary Eric Tayag na may pagkakapareho sa COVID-19 and bacterial infection na pinagtuturong rason sa pagsipa kan respiratory illness sa China, partikular na sa mga kaakian. Maliwanag kan DOH official na ang inaapod na Mycoplasma pneumoniae ang nakaukulakit kung sain bago pa man mahiningan din sintomas siring kan abo ang sarong dinapuan na individual pwedeng makapag-ulakit ang hilang sa iba pang individual sa paagi kan close contact o contact na ini ang pinagparihas bilang walking pneumonia. Ayon sa opisyal, may nailista na ang Pilipinas sa siring na bacterial infection alagad ipinunto na daini sarong regular na pathogen na pwedeng ripasuhon sa mga laboratorio kapag may suspect case kini na tinaunan an infected individual na tama sa antibiotics. Iguaman daw nin swab test na pareho sa COVID-19 para maraman kung ang sarong individual ang positibo sa Mycoplasma pneumoniae. Alagad pipira sa naman ang mga laboratorio sa nasyon na nagtatangro kini. Kon ang sarong individual ang dinapuan kanasabing hilang, ang kaipuan gibuhon mag-isolate dahil ta pwedeng kumalat ang bakterya sa closed settings siring kan harong asin eskwelahan. Pwede man na mulakitan liwat asin na maghali nin pirang simana maski pagkatapos na marahay. Kasabay kini sinabi kan DOH ang rekomendasyon kan World Health Organization na dapat ugalion ang general preventive measures kontra sa respiratory illness. Sa datos kan Department of Health, nakapagrehistro nin halos 200,000 flu-like cases ngonya na 2023, naglangkaw ini nin 50% comparar kada kalista taon comparar kana kalihis na taon. Bukas si House Committee on Appropriations Chair Saldico na adala ng provision sa bersyon kan Senado sa 2024 GAB dapit sa contingent fund. Sa ipinasar kaya na bersyon kan Senado nakapalaman ang provision kung saan ipinagbabawal na ang pagbabalyo kang contingent fund sa civilian government. Segon kay ko, parte ini kan mga magkasalungat na mga provision na sa indang paplansahon sa bicameral conference committee. Ang siyerto, ilalaban din dagdag na pondo para sa social services siring kan ayuda asin iba pang programa na labanan ang inflation. Nagmeeting lang sila sa Kamara para sa sarong bicameral conference. O bito kaining tanoson ang dai pagkakaintindihang probisyon katakod sa 2024 GAB. Ining kaminar kan DOST ang mga residenteng harani sa Angat River na maging alerto sa posibleng pagbaha dahil nagbutas ng tubig ang Angat Dam asin Ipo Dam sa Bulacan. Sa ultimong datos, ang level kan tubig kan Angat Dam ang 212.63 meters asin padagos na naglalangkaw dahilan sa pinaglalaoman maluyang paguran dulot kan presenteng weather system. Ang National Power Corporation ang nagkokondusir ni speeding operations na may initial discharge na 60 cubic meters per second. Sinabi man kan DOST na ang Ipo Dam ang nasa ibaba kan Angat Dam ang nagbukas nin sarong spillway gate na may initial na discharge na 66 centimeters. Ang level naman kan tubig kay ni 100.48 meters. Ang Angat Dam ang mga residente sa babang lugar narani sa Angat River Banks sa Norsagaray, Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, Kalumpit, Paongbong, asin Hagonoy sa Bulacan ani ining kaminar na maging maingat dahil sa posibleng pagtaas liwat kan tubig baha. Nagtutubod si Office of the Presidential Advisor na Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. na mas dakulan magiging papel kan mga lokal na gobyerno sa posibleng isyu pangkatrankiluhan. Sigon kay Galvez, dakol ng peace consultation ang inagihan kang gobyerno. Bako sa naman sa negosasyon kay ba ang komunistang grupo kundi magin ang mga membro kan Moro Islamic Liberation Front. Sa mga nainot na negosasyon daw, napatunayan mas dakol ang papel na ginampanan kan lokal na gobyerno para maaraman ang magayon na kinaluwasan kan isyu pa kan trankiluhan. Sigon pa kay Galvez Jr. sa mga susunod na daw, magkakaigwanin mas mahiwas na dialogo kay ba ang iba-ibang mga sektor sa issue
siring kan akademya, simbahan, asin mga lokal na gobyerno. Sigon kay Galvez, ang gusto kang gobyerno na maging konsultative ang kinigibong isyu pang katrangkiluhan kung madadago sini kung saan ilalaog dinda ang mga input sa iba-ibang sektor. Siniguro naman ni Galvez na magpapadagos pa man ang kampanya kan sa indang opisina para maabot ang katrangkiluhan sa nasyon hali sa iba-ibang mga patanid. Nangapudan po si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na diretso ng pagbabago sa charter kan Philippine Fisheries Development Authority. Ini sa ngani na mapahiwas pan trabaho podir asin papel kini sa pagpaparahay sa sektor kan pagsira sa bilog na nasyon. Sigon sa opisyal kay puan paiwason pa kan PFDA ang paglinang sa marine agro-industrial resources kan Pilipinas. Sigon kay Laurel Jr. kay puhan matutukan kan ana pag-uswag kan marine agro-industrial sector kanasyon gibuhon bilang one-stop shop kung saan pwede daw na pagsarabaho na ang mga puerto, bodega, cold storage facilities na pwedeng mapakinabangan kan mga parasira asin kan mga paraoma. Sa presente kaya limitado sa naman daw ang nasabing ahensya sa pagtutok sa nasabing sektor nin pagsira dahil mas limitadong charter. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/onefm.ph Okay. Facebook.com/onefm.ph You're only one. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Ining kaminar kansarong cost-oriented group ang National Economic Development Authority NEDA na kansilaron ang pagpupondo kan China para sa dakulang infrastructure project sa Pilipinas dahil sa padagos na pagkapirdi sa teritoryo sa West Philippine Sea o iwal sa West Philippine Sea. Inabi ni InfraWatch Philippine Convener Terry Redon na kaipuan kang gobyerno na liwat aramon ang kabos na China-assisted project bago liwat na magbusol kan bagong magalakdang. Tinunan na doon niya na ang pangangaipo para sa nasyon ang pag-iba-ibahon ang mga pinagkukuhanin pondo para sa mga proyektong pang-infrastruktura. Dakol na mga international options sa pagpupondo ang magagamit sa nagumagalang sa soberenya kang Pilipinas na tatangro nin mas paborable na mga regulasyon. Kaiba sa mga proyektong pinunduhan kan Chinese loan ang Davao City Expressway Project, Samal Island Davao City Connector Project, Sambal Simoy River as in Rio Grande de Mindanao River Flood Control Projects as in Metro Manila Flood Management Project Phase 1. Dagdag ni Redon na ang pagkansilar sa mga proyektong ni ang sarong paagi ngani na ipirit ang interest as in soberenya lalo na sa West Philippine Sea. Nagpatanid man si Redon kontra sa maimpluwensyang politika sa pagpanggap o ninpondo hali sa China para sa infrastructure project kan Pilipinas. Sinayumahan po ni House Deputy Speaker Batangas Representative Ralph Recto ang report na siya ang susunod na magiging Finance Secretary kasalita ni Secretary Benjamin Diokno. Sinabi ni Recto na daing ideya
sa mga naglalataw na report. Sigon kay Ricto, dahil siya makapagkomento dahil ang issue kan appointment desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa nganyan daw nakatutok siya sa 2024 General Appropriations Bill o GAB bilang saro sa membro kan House Contingent. Pero kan ripasuhon ang sayang pagkakaiba sa delegasyon kang presidente sa nakalis na APEC Leaders Summit sa Amerika ang simbag direkto representante niya ang Kamara de Representantes. Inutang nagluwas ang report na sa salida ni Ricto si DOF Secretary Benjamin Chokno. Sa ultimong detalyes mga baretang nasyonal, inihag kang Philippine Navy na opisyalang pinupunan kan South Korea shipbuilder ang pag-ibok duwang missile corvette. Sinabi kan pagtaram kan Philippine Navy na si Captain Benjo Negranza na tinistigosan kan Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adasi Jr. As di ba pang ranking official ang seremonya para sa keel laying para sa idot na missile corvette kay ni na ang pagputol kang bakal para sa panduwang missile corvette sa shipyard kang kumpanya sa Southern City of Otsan kan South Korea. Ang sabing aktibidad ang nagpapahiling nin pagpuon kang progreso sa produksyon ng dawang corvettes. Ang pagputol kan bakal ang mga lugar na nagpupunan ang pagtindog ng barko, mentras ang pagbubugtak ng kiel ang nagunambit sa pagtitindog ng backbone kada sabi ng barko. Ang mga barko nini ang binugtakan nin mga makabagong armas, sensor, asin system na pwedeng magsimbag sa iba-ibang sitwasyon sa seguridad kang kadagatan. Ang mga corvette ang pwedeng magkondusir nin anti-air, anti-surface, asin anti-submarine warfare operations. Dagdag kay ni anit na corvette nakatalaan iatod sa 2025 mentras ang panduwa naman may deliver sa Pilipinas 2026. Magiramdaman na ang Department of National Defense nagpirma na sa 28 billion na kontrata sa sarong South Korean shipbuilder para sa pagkuhanin duwang bagong corvette para sa Philippine Navy kan December 2021. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News. Inasigurar po kan Ukraine na daisin tama atras sa ginigibong paglosob kan Russia halos 2 taon na ang nakalihis. Naging payag ni Ukrainian Foreign Minister Dmitry Kuleba sa meeting kan mga membro kan North Atlantic Treaty Organization. Dagdag kay ni na ang issue ang bako lamang ng seguridad kan Ukraine asin sa imbes na seguridad kan bilog na Euro-Atlantic space. Liwat na nakapodan sa NATO na dapat na idagosan sendang pagsuporta sa Ukraine para diretso ng mapierde ang ginibong pagsakop kan Russia. DWRL Sports News. Ipinarti ni Pilipino Ivoran Pincer Maxine Esteban ang tunay na rason sa pagbalyo kay ni nationalities na irepresentar ang sporting events kanibang nasyon. Hinabi kay ni dahil talagang plano na talikdan ang nasyon alagad ang Fencing Federation ka nasyon ang tumalikod sa SEA. Nagpunin ka naging representative din sa Pilipinas sa World Championship sa Egypt kanakalis na taon. Alagad sa kadimalasan kan 8-time national champion sa lamenting Filipino Pincer World Cup multimedalista ang nagsapar nin injury. Dahil digdi hinagad niya ang na bulan para sa rehab program para sa diritsong pagrahay kay ni asin tinugutan naman ni ang Philippine Fencing Association asin dahil na magkawat sa national international events sa kan qualifiers. Nakikig naman ang mga niya kan ipaaram sa SEA ang kan kapwa pincer na dain na ini kay ba sa listahan kan national team asin dahil man sana ipinaaram sa SEA kan federation. DWRL Showbiz Pareta.
Nagsarong pwersa ang duwang bida sa pelikulang Karate Kid na si Jackie Chan at si Ralph Masino para mga podan nabibida sa nasabi ng pelikula. Sa lawas nitang video na binuksan ang Sindang Movie Production Company, naghahanap din gaganap sa nasabing pelikula. Bukas daw ang numanahi ang bibida sa bagong Karate Kid movie kung saan casting kay ni Sundo sa susunod na taon. Si Masino naganap bilang si Daniel LaRusso sa Karate Kid movie na 1984, minta si Chan bilang Mr. Han kan 2010 remake kan Karate Kid. Asindig din na po nagtatapos ang pagkatod niya mo kan mga istorya kan Bareta digdi po sa DWRL Bareta alas 7 aldaw nakitangonyanin Biyernes pizza 1 sa bulan ng Disyembre taon 2023 Alwin Dobolel sendong tagapagbareta. Yan ang katripunan kan darakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Istorya kanikan ko, maigos, mabuot, matyaga. Kitang nag-ugat sa puon kan mayon, Legazpi, Orogonan gayon. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuko, Unyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilo, kita na may kusuko, kabos kita Legazpi, Legazpi, Legazpi mo niya. Tangakan sa diri ang gawi ang bugali, nasa pagpagaba, paguswat, pagabos, kita ang banwaan na nagkabulukos, yan ang buon kakabos. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuko, Unyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilo, kita na may kusuko, kabos kita Legazpi, Legazpi, Legazpi. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga
asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. You're only one FM, one lang yan. 88.3. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 8 ng umaga. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Battery
Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, so balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin 5 minutos. Sige. Ha? So, dire-diretso na kita. 6 minutos na po makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Ha? So, diretso na kita. Diretso na ang programa. Ang importante po, tabi, ngonya na pagkaaga, alat ko na ta, ilingon-tango na ining mga sige. Sige ha. Ano na ining cellphone ko ngunyan? Puro an mahiling mo break up. Natanyog sa Pilipinas. Natanyog sa Pilipinas. Kaya ning ngunyan man na aldaw ha. Ngunyan na aldaw man po. Ngunyan man po tabing aldaw ang implementation kay itong bagong sweldo. Sige, alat ko na ta malay ba ko digdi sa sakuyang programa. Ganyan na daw. And implementation po kaan ano yan,
kan 395 na dagdag na minimum wage digdi po tabi sa Bicol region. Day pa lamang ginibong 400 Darwin adi. Dapat 35 man lamang para kuha naman sa nakuta na pira 20, 50, 100 pesos. Para 130 naman sa nakuta so dagdag adi. At least kuta na igwaman ki mga 900 so mga kwanta so mga satuya po na mga kababayan madagdagan. Pangbayad ba sa kuan? Ano ito? Pangbayad ba po tabi duman sa loan? Loan dito, loan duman. January, February, March, April, May, June, July, August. Siyam na bulan pa palanso. Bayadan ko sa ICC sa loan. ICCS. Yan ang mga importante po. Importante ho yan. Bata, habang naglalangkaw an sa imo pong sweldo, habang naglalangkaw an sa imong sweldo, naglalangkaw man po tabi an contribution mo sa PhilHealth tapos sa SSS. Bata, so PhilHealth, by January, mapo na po nin maghagad nin 5% na po an kuan. Halimbawa ang sweldo mo 10,000, 5% of that po tabi bulan-bulan 500 pesos diyan mapapaduman po sa PhilHealth. Tapos so kuan mo pa SSS 5% man 500 man. Yan, 500. 1,000 na nawara. So PhilHealth mo po tabi ay so pag-ibig mo 100 pesos. Di 1,1 na po ang nawara sa imong sweldo. Bali 8,900 na sa sweldo mo. Plus 700 man 80. Ata nasa kwan mangon yan. Di dakol-dakol naman giraray. Dakol naman giraray. Ade. Kung may lundig di London ka, wala na, tapos na ang kinabang. Paano nga sigan doon mo? Kaypuhan man minsan po, maski abo mo, kaypuhan mo po tabi talaga ta. Siyempre, may mga nag-ieskwela ka, may mga kaipuhan ka man, tabako man kita mga mayamanon na, bako man kita mayayaman. Mga pobre kita na yung utang, mangungutang ka minsan para bayadan po tabi iso sa imong pagkakautan. Ganun lang yun, no? Ganun lang yun. Tapos minsan, kaipuhan mo man po tabi na magkaonin so puro puwerti man, paminsan-minsan, gani po tabi na day ka man damang makuan. Diba? Paminsan nga kaipuhan ko man na magkakan. Nin, morag-urag man. Minsan sumaka-uragon man. Iyo po yan ha. Iyo po yan ang fight dyan. Iyo yan ang fight dyan. Anyway, sabi ko ni Sendo po, ang kaipuhan tangon yan, maski yung tipid na gibuhon mo ano ang pagtipid na gibuhon mo, kaipuhan mo talaga po, magastos magastos. So sa imo, ako galing ko yan, di akong load na naman gayon. Na-check off na naman ako. After 2 days, yan na, ang pigload mo Darwin, so 100? 100 na pigload mo? 50 man. 50? Dahil pwedeng pag-apo na di. Ang globe, maigawa na 59, pero may 50 minutes na call. Tanakigig ako kan inot, linodan ko sa globe, tapos aram ko na, pang internet man sana ito, takay po ang ko sa internet. Tapos, pagludi ko kan globe, piga-apod ko palang duman kay Mrs. So, globe, may load ka ba nga sa globe? Sabi ko, dahil man akong load sa globe. Dahil man akong load. Kapod ba ka pa nga? Kasuhapon ka pa nga, sige suhapon sa kuya, sa globe. Lintiyasan. Lintiyasan na pahit yan. Di ba? Iyo po yan kasod ba ka pa nga yung aapod, sa globe ka nag-aapod. Tapos nga kuhan.
Kan iniling ko so may nag-abot na text hali sa Globe. Sabi nang you have the promo 59 pesos all net, tapos all net po tabi na call 50 minutes. Di 50 minutes pa lang. So call mo almost 1 hour ni. Sa Smart or sa dito siringkaan. Tapos taan pigluludan ko talagang regular na pigagamit ko. Ini po tabing koan, ining Smart. Di pwede pang internet, pang upload sana, tapos pang text. Kuan sana, so ano ba yun, Darwin? 32 pesos. UCT 30. Yan. Yan po yan. UCT 30. Only call and text 30. Di pwede sa ibang network. Yan ang laban. Ngunyan, sabi ko sa endo po, kada duwang aldaw maglulod ka di. Kaduwang aldaw maglulod ka. Okay, ngunyan, check off na naman inita. Alas 8 kayo din ko nagload ka, nakalihis. O alas 8:30. Pa-check off na naman ako. Mamaya, di ikwanta na naman. Okay? So anyway, December 1st, December 1, break up ni Katniel. May mga day nakagit over. Bata ipigtuturo baga si Daniel Padilla. So si Andrea Brillantes. Yeah. Bata mo ngayon si Andrea Brillantes ito pala, sabi naman sa interview, aloy na. Maritis na naman ako ngunyan. Ito pala, aloy yun na kaya ito pa, parang malabo na, nagkakasawaan na sudoa. Magkasawa ka nga? Ikaw man nga, magkasawa man? Kasawa ka nga? Magkasawa ka man nga ni? Iyo po, yan ang sinasabi. Bay nga si ma, tabo na nga ko sa imota, makasawa ka, pero nga, kwanta sana, tago sa na ngayon ita, yung love team ta, di maapiktaran ini para sa mga viewers, sa mga followers, maapiktaran nga kita kayo ini. Tinago ta. Sundo na dahil na natago. Sundo. Sudoa, sa bagay kung sabi nga ni po tabi, dahil naman sa nagkasundo, di it's either na mag-break ka mo, tayo man sana yan. Kung gano'n nangyay ka mo mga ikos, tapos ayam. Ang mga politiko, may oras man talaga na may break up man. Mahanap man daw ako kay forever. Si Kagawad Gilbert Orensi, mahanap man daw ni forever. Ano na lamang Kagawad, garo kuwang kitangon yan. Garo, ano yan, mamara kitangon yan na December, ano? Mamara? Ay, nakita na, nagkaroromdoman kan sa tuyang mga amigo. Walang forever talaga. So, magbarata-bata, magjiroa-jowa, mag-aragom-agom, ding forever. Ibaga, deng forever. So, mga amigo tapos, mga amigo po tabi, day, man ki forever ngunyan, malaan. Bako, mararakita ngunyan. Alam na ninyo yan kung ano, ganun mararakita ngunyan, Sige. Sa bagay, kuwan mambagata, mapasko na pati pizza ono na, yung mga Christmas, ako bulag naman ki Marian pa di. Yan po tabi ang inaapod na tunay na amigo. Ayun yan dahil nalilingawan. May forever manaw. Di ba? Ano yan? Tadada.
ano yan? Kwanta na ko na. Tangani na diretso kita taon-taon. Pwede pa man yung taon-taon. Makonsilo kaya ini. Tapos, basta, so kasubago, tapuson ko na lang inita. Tapos naman ako mag-discuss kan mga issue kasubago. Inidali ko baga, kasubagong aga. In-extension naman sana ini. Ngunyan, sa Indaw Sublo at ni Kagawad Bert, Manong Gilbert, Kagawad, sa Indaw Sublo at mo, sa Indaw mablo at ka. Ang problema kini, kung wala ining pang blowout, tamarangani, bata na gulpi mga din. Iagon mo ng bugtong, dakulon. Kadakil-dakil san bugtong. Siyempre, madadali talaga. Gari chicks na sanaan ma-blowout kita, dai. Graduate! Nako, graduate na kita dyan. Graduate na eh. Graduate na. Saka, dipisil na ngunyan eh. Di ba ka? Sabi nga ni po tabi, bata, sa cellphone ko, bago, dakulon. Mga love team, gabos. Tanag po na eh. Love team. Ganing si Chris Aquino. Aki umpa si Chris. Pade Ted Bilyen, wara bolo sotobo, naubasan kiburabod so sagorong. Saya na si Padingwali. Si Padingwali, apoton ta si Padingwali. Ngani na ko naghurubas eh. El Nino. El Nino kita nganyan. El Nino. Kaya naghurubas. Di bale po. Anyway, Trotaod doon na uy, may nailing akong may nakapag-istorya sa kuya. Ini, bako man po tabi, pang Marites. Sabi po ni Greg Sogusto Kibonos, minimum 30K, lumipat sa iya. Wag na. Jaw ang kwarta ko digdi 70 pesos. Garaan kwarta ko digdi 70 pesos, wag na. Sabi ko nga ni Sendo po, ano po yung pinanindugan ko po. Iyon na yan. Yan ang pinakasimple. Sundo na magretiro kita sa trabaho. Dipisil na po na kuan. Unless otherwise may mga pagbabago pero pisil eh. Sige. Anyway. Morning tabi kay Boss Ron Rosal. Miss you, boss. Yan si Boss Ron. Yan na gayon. Yan na gadigdi. Nag-abroad kasi bagay ito. Tapos, yan na gayon eh. Baysa na. Pigahanap katabi, Boss Ron Rosal. Si Ron, orang gining tawag ini. Mora gining tawag ini talaga. Binib ako kayo eh. Ano yan? Kanamid bidan ko. Basta binib ako kayan. Kay Hieronimo. Okay? Di bale? Anyway. So, nakaili ko lang. Ayos. Piganap ka ni Kagawad Bert Orense, tabi Sir Hieronimo. Pati naman ako, na-miss ko man si Sir Ron. Na-miss ko ining tawag ini. Ano yan? Alay kami dahil naghirilingan na eh. Baka sa mga maabot na daw, maghirilingan. Total, December man baga. December man. Yun naman, sanayanan sabi nga ni po tabi, moogma sa mag-aramigo. Sa mag-aramigo po tabi. Anyway, so, digdi, sabi ko rin Sendo po, ang importante ngunyan, kita tabi, kita gabos, sararo lang kita. Ano man po yung pinagagihan na sitwasyon ngunyan, manindugan po tabi kita duman sa tama kung ano ka. Okay? Kung ano kita, kung ano ka. Nangapodan ako. Yan ang mga sikwat. Sobrang miss ko na siya. Ito yung telefon man. Saka. Bakan. Sabi ni
Ano yan? Si Ron, tripon man. Kita, digdi. Ayan ang sinasabi ko. Hindi talagang kuwan yan. Sige. Anyway, ano na yan? Pira na yan. Mga 2 minuto pa. May mga commercial ako. Mga 2 minutes pa. Tatapuson ko na lang ini. Bastang, ang sabi ko sendo po, manindogan kita sa tama. Kung ano ang sa imong tindog. So, diyan ka. Iyon ang pinaka-importante. Tako siring kaan. Simple man sana simple man sana. Tumindog sa sadiri. Yan. Dipisil. Ay, sus Mario si po. Marito nag-init-init na di. Nag-init-init na. Mabakasyon man dugod ako. by kwan yaon man ako duman sa islay. Yung mga pizza 22 gayod. 23. Mabuutod. Kamo talaga. Yun na, ayos na. Ayos na yan. Solve na yan. Nailing na ni Boss Ron. Okay? Ni Sir Ron Rosal. Okay? Si Ma'am Tin Rosal. Dahil ko na nagkahiriling ini. Birisi na si Ma'am Tin. Okay? So, sige. So, sa paagi kayo ni, maparam na una ko? Maparam na una ko po tabi sa programa sa aga naman, sa siring na oras, alas 6 nin pagkaaga po, mapuon kita kan sa tuyang programa. Then, tel mga 8:30 siring kayan. So, salamat po sa sendo ga boss. Pilipinas, humasinso ka, Diyos.